Timo wacone ni kodi lutic ma kit eni kit eni kit eni giromo jemo. Kit eni pe giromo jemo. So kadi wa lutic pa gamente giromo jemo. Ento no section me lutic pa gamente mene ma giromo jemo. Pol jo ma giketogi i trade union nyo industrial action eni jo ma gin pe giromo lok pi mucaragi kekengi. Jo ma in dong icito inongo structure me cul dong tye kuman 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 in dong idonyo iye adonya ni ka in imito nyo neno ka calo jo ma kwinyo kopa i kata i kilembe Wukwiny koba ma gidonyo i te ngom-mi, polgi gicito gicoyogi olumuku, kiwaco ni ka in itye lakwiny kopa, mucane en, ka itye edi man kuman, ka itye werija kuman, kuman, kuman. Nongo wun lutic a gamente. Ento permanent secretary be latic pa gamente. Pe kiromo ye ni permanent secretary kiwek obed la trade union. Under secretary pe kiromo ye. onyo director jo moni ma ka kibicoyogi i tic jo moni ma ka kibicoyogi i tic ci gin olo giloko pi mucaragi dok bene level me ticgi tye ma nongo pien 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 ka gine ka calo lutic mogo ma ineno nyo lutic lutic ma dong tye low adada-ni ma rwomgi tye piny-ngi bed ki iye keken i section pe lutic pa gamente so eni pe ni timme i Uganda keken industrial action timme gire ka mukene ento decision makers pe giye ni gin gubed i kine pien mono romo ni itye ka turo gamente atura decision makers pe giye ki gin me bedo i union pe ni en maybe no union pa ministers pa permanent secretaries onyo pa principal officers pe ibinongo neno ni ento lupwonye moni ma gitye ka pwony wa i primary ki ministry me education ma gin mere ki wek aa ka itye grade two man mucere ni kuman jo okene dok bino ki wigi waci ni oh wabiculo lupwonye me science dok mapat ki lupwonye me history lupwonye ni eno ni cik ye ki gin me bedo i union.